Шупашкарта «Ылтӑн сӑпка» ятпа Пӗтӗм Раҫҫейри этнокультура форумӗ иртет. Ӑна этнопедагогикӑна пуҫарса яракан Геннадий Волков профессора халалланӑ. Тӗрлӗ регион вӗрентекенӗсем семинарсемпе ӑсталӑх класӗсенче вӗренӳри ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗҫ. «Ылтӑн сӑпка» фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – ачасене тӑван культурӑпа кӑсӑклантарасси. Чӗлхене кӗнекери правилӑсем тӑрӑх ҫеҫ мар, юмахсемпе сӑвӑсем, ташӑсемпе юрӑсем урлӑ вӗрентесси. 62-мӗш шкулта ку енӗпе уйрӑмах хастар ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ Нина Егорова тӗрӗ ӑсти. Ӑсталӑх класӗнче вӑл чӑваш эрешӗсен пӗлтерӗшне ӑнлантарчӗ. Эпир ҫӑлтӑра тӗрлеме пултаратпӑр. Хӗвеле тӗрлеме пултаратпӑр, чӗрчунсене тӗрлеме пултаратпӑр. Анчах та пӗрле вӗсем ҫыхӑнура чӑваш халӑх историне те кӑтартса параҫҫӗ вӗт-ха. Вара пирӗн хамӑр историне, пурнӑҫа, чӑваш пурнӑҫне, культурине те эпир ҫак тӗрӗсенче куратпӑр. Чӑваш тӗрри вӗт-ха вӑл Волков калашле юрату юрри. Эпир хамӑр юратӑва, ачасене юратнине, ӗҫе юратнине ҫак тӗрӗре кӑтартса пама пултаратпӑр пуль тесе шутлатӑп. Воронеж облаҫӗнчи Елена Губанова профессор тӑмран тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталама вӗрентет. Ҫак ӗҫре вырӑс халӑх йӑли-йӗрки пытаннӑ. Теттесем шӑхӑрма пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек пайпа мӗн авалтан усалтан сыхланнӑ. Тепӗр пӳлӗмре юрӑ-ташӑ чарӑнмасть. Любовь Иванова ӗҫтешӗпе пӗрле чӑваш халӑх вӑййисемпе паллаштарать. Эпир ӗлӗкхи хамӑр ташланӑ ташӑсене кӑтартрӑмӑр. Ҫав тери килӗшрӗ пурне те. Эпир ӗнтӗ кунта 20 ватса вир акрӑм ҫӗрӗ памалла вӑйӑсене тата асанне вӑйӑсене ҫав тери тӗлӗнсе каймалла интереслӗ иртрӗҫ ҫак вӑйӑсем. Вӗрентекенсене ҫакӑ, паллах, хӑйсен ӗҫӗнче те питӗ пулӑшӗ малалла та. Ачасене чӑваш культурине малалла аталантарма та пулӑшӗ. Пӗр-пӗрин тӗслӗхне пӑхса вӗрентекенсем ачасене ҫӗнӗ майсемпе вӗрентме пултараҫҫӗ. Кун пек уроксем те кӑсӑклӑрах пулӗҫ, ачасем те материала тарӑнрах ӑша хывӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.